Ćao i dobrodošli nazad na moj kanal, Stojan Novaković sa vama. Danas ćemo da prođemo jedan od najtraženijih snimaka od strane gledalaca, a to su 6 znakova govora tela alfa muškarca. Pokreti koji oni koriste i zašto su to pokreti koje bi vi trebali da usvojite danas da bi se vašoj grupi prikazali kao alfa. Pre nego što počnemo, kliknite na subscribe dugme i dugme za obaveštenje da biste bili obavešteni o novim snimcima, pa da počnemo. Prvo ćemo da razložimo samu podelu ličnosti muškaraca, koje su one i koje su njihove karakteristike. Alfa, on je samopouzdan, socijalno snažan, vođa i harizmatičan. Beta, prijateljski nastrojen, rezervisan, submisivan, lojalan. Gama, avanturistički duh, željan, obazriv, empatičan. Omega, samozadovoljan, sposoban, inteligentan, ima raznolike interese. Delta, rezigniran, nezadovoljan, samo sabotira se, usamljen. Sigma, lukav, samouveren, dopadljiv, proračunat. Ovdje smo nabrojali 6 tipova ličnosti kod muškaraca, ali jedna stvar je jako važna da znate. Svaki muškarac u sebi sadrži sve ove tipove ličnosti. Nijedan od nas nije samo jedan tip ličnosti. U zavisnosti od okruženja, situacije, čak i toga na koju smo nogu tog dana ustali, neke od ovih ličnosti više dominiraju od drugih. Razlika između ovih ličnosti je u emocijama i pokretima koje pravimo. I svaki od ovih tipova ličnosti ima svoje prednosti i mane u određenim situacijama. A to nas dovodi do jednog jako važnog zaključka. Samom kontrolom pokreta i emocija mi odlučujemo koji tip ličnosti predstavljamo našem okruženju u datom kontekstu i situaciji. Zato, hajde da vidimo koji su to 6 pokreta koje pravi alfa muškarac i koje vi možete danas da usvojite da se prikažete kao on. I ukoliko želite da vidite koji govor tela koriste ostali tipovi ličnosti, napišite mi u komentarima. Znak broj 1. Klimanje glavom na gore. Svi znamo kako funkcioniše klimanje glavom. I najveći broj ljudi to radi sa prvim pokretom na dole. Ovim putem se podsvjesno šalje blaga doza počinjenosti, odnosno momentalno slaganje sa predlogom ili izjavom sagovornika. Kod alfa muškarca je drugačije. Njihov prvi pokret je na gore. Iako pokazuje vid slaganja, samim dizanjem prvo brade na gore, on sebe stavlja iznad te izgovorene izjave. I time podsvjesno šalje poruku sagovorniku da je do tog slaganja sa tom njegovom izjavom došlo samo zato što je njemu to odgovaralo. Znak broj 2. Snažan kontakt očima. Ovo je jedna od najpoznatijih činjenica kada je u pitanju pokazivanje samopouzdanja. Snažan kontakt očima predstavlja vid dominacije u toku razgovora. Međutim, treba razdvojiti zveranje i snažan kontakt očima. Naučno je dokazano da kontakt očima treba da se vodi razmerama 50:70. To znači da 50% održavanja kontakta očima treba da bude kada vi pričate, a 70% kada slušate. Još jedna važna stvar kod alfa muškaraca je ta da oni nikada ne razbijaju pogled ukoliko se desi da neka treća osoba nešto dobaci. Ovo će najbolje opisati sljedeća scena. Boy, just hitting on all 6 cylinders, aren't you? My God. Do me a favor, just smile for me one time, just once. Yeah, you see you got a short upper lip. Makes for a much nicer smile. Da li vidite u ovom trenutku, kada se sagovornik nasmejao glasno, želeći da privuče pažnju na sebe, DiCaprio nije razbio kontakt očima, već je izolovao njen i nastavio da ga održava. Znak broj 3. Stopala čvrsto na zemlji. Niko od nas ne lebdi, naravno. Ali koja je razlika između običnog stajanja i stopala čvrsto na zemlji koje alfa muškarci najviše koriste? Većina ljudi prilikom stajanja radi sljedeće stvari. Ili izbacuje jednu nogu napred i prebacuje svoju težinu na zadnju, ili konstantno menja.
oba stopala čvrsto na zemlji jednostavno predstavlja stajanje gdje je težina raspoređena na obe noge i tu nema nikakvog vrpoljenja. Samo vrpoljenje može da pokaže dosadu ili stopalo koje je negdje usmjereno pravac naše zainteresovanosti. Dok stopala koja su čvrsto na zemlji pokazuju stabilnost i zauzimanje ličnog prostora. Znak broj 4. Zauzimanje trona. Kada govorimo o zauzimanju trona, ne mislim na Igre prestola i Gvozdeni tron. Ovo se odnosi na način na kojim alfa muškarac sedi, odnosno na to koliko prostora on zauzima. Većina muškaraca misli da prilikom sedanja treba da raširi svoje noge i zauzme što više prostora, jer time smatra da pokazuje neku vrstu dominacije. Međutim, to nije tačno. Ovaj tip sedenja je za one koji su nesigurni i žele da se dokazuju. Alfa muškarac nema potrebe ikome da se dokazuje. On će zauzeti taman toliko mesta koliko je njemu potrebno. Ni više, ni manje. Znak broj 5. Ruke na vidljivom mestu. Skrivanje ruku pokazuje skrivanje emocija. Vidljive ruke pokazuju samouverenost i iskrenost, naročito prilikom konverzacije. Alfa muškarac je taj koji će da drži svoje ruke na vidljivom mestu, jer naravno on nema šta od koga da krije. Znak broj 6. Samouveren dodir. Ono što je jedna od najvećih prednosti alfa muškarca je ta da prilikom dodira, tačnije da preciziramo, prilikom dodira ženske osobe, to odrade samouvereno i nemaju potrebu da se izvinjavaju zbog istog. Oni na prirodan način dodirnu žensku osobu, tako da se niko ne osjeća osramoćeno zbog toga. Samo forsiranje dodira i previše razmišljanja o istom dovode do neugodnih situacija i do odbijanja sagovornika, odnosno sagovornice. I tako dolazimo do kraja i ovog snimka. Nadam se da ste uživali. Ukoliko ste se prepoznali u nekom od ovih tipova ličnosti ili čak koristite neke od ovih znakova, napišite mi u komentarima i napišite mi vaše iskustvo. Ukoliko imate predlog za još neki snimak, slobodno me kontaktirajte putem mog websajta www.stojanovakovic.com, tako što ćete mi poslati upit pod sekcijom kontakt. Još jednom, kliknite na subscribe dugme i dugme za obaveštenja da biste bili obavešteni o novim snimcima, pa se vidimo na vrhu.